Horas ma dihamu saluhutna aka inang nahina holongan di bagasan Yesus. Naeng masuhatama acara partangyangan seksi paropuan na adong di huriata. Alani taparade marohan nang pikirata. Jumolo mahita martangiang di bagasan rohata ganop. Tapuji matuhata marhite edeta sian bukuede nomor 10 ayat 1 rodi ayat 2. Martangyang mahita. Puji-pujian hasangapon matutudiho ale Tuhan debata pardinggan basa. Namangaramoti ngulu nami, namangalehotiki dihami, lau marparsaura dohoto, maritehite partangyangan seksi paropuan adong di huriam di tikion. Tuhan pasu-pasu mahami, sian nama muka sahatu namangujungi, gohi rohan nang pikiran nami, mian maho di bagasan hami, asa takas tutu marlas ni roha hami, di nama muji dohot pasangapon goarmi, tarlumobi ma huatu si hami hatam, naneng saor tu hami ganup marsada-sada. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Noang tajahama nagabeturpuk epistel di partangyangata imana tarsurat di Yohanes bidualu mamuka mai sian ayat 30 sahat rodi ayat 36. Yohanes walu ayat 30 sahat rodi 36 marsika sorin mahita kainang laho majahasa. Asa dinama katahoni ibana torop magabe porsea di ibana. Dungi didok Yesus matu aka Jahudi, naung gabe porsea di ibana. Molomiak kamu di bagasan hataku, sitong mahamu sisiaku. Dungi tadaon muna mana sitongi, jala paluaon ni nasitongi mahamu. Jadi dialusinasida ma ibana, nin nama, pinopar ni si Abraham dohami, dangdung hami mangaduk di halak, buasa dohononmu, paluaon mahamu. Dungi didok Yesus mamangalusi, natutusitutudo na hudoko tuhamu, hatoban ni dosa do ganup na mangula dosa.
Dada toktong hot di bagas anggo hatoban, anak ido di si toktong. Molo di palua anak hihamu, nama lua situtu mahamu, ido yang go sahatna. Martua doakan atu mangihon hatani debata, jalan upeopsa. Amin. Tapuji Tuhata marhite edeta sian bukede nomor 712 ayat sada. Martangyang mahita, asini rohama dihamu dohot dame nasian Tuhan debata amata, nang sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Nagabe turpuk jamita di partangyangata di tikion, ima natar surat di 2 Petrus bidusada, mamukamai sian ayat 5, sahat rodi ayat 8. 2 Petrus bidusada ayat 5 sahat rodi ayat 8 marsika sorin mahita laho majahasa. Dibaheni haringgaston hamuma sian nasagogo manurdukon denggan ni parange di bagasan haporsioni. Dungi habisuhon ma di bagasan parange na denggani. Dungi pangarajayon diri ma di bagasan habisuhoni. Dungi hapengeton ma di bagasan pangarajayon diri. Dungi hadaulaton ma di bagasan hapengetoni. Dungi holong ni roha di dongam ma di bagasan hadaulotani. Dungi holong ni roha di nasaluhut nama di bagasan holong ni roha di dongani. Aimolo jupang akai di hamu jalagada, dada luason na hamu losok jala so marparbue, lahu manada Yesus Kristus Tuhatai. Ido yang go sahatna, horas ma di hamu saluhut na akainang. Anggiat matutu di bagasan hahipason, hamu saluhut na di pasu-pasu Tuhata. Alay molo petung adong siantong atongata, natongon di bagasan parsahiton, asima rohani Tuhan, dilehon ma hamamalum, jala tumiwu matutu, boy hitamuse, marsaor di bagas joron ni Tuhata, diaka parcupangan manang partangyangata. Dihamua kainang nahinaholongan, turpuk jamita sadarion paadarhon tuhita, taringot tu haporsyaon. Nadada holan di padohan manang di parbinotuan sabing, alay di paingot hita asa marha porsyaon na mangolu. Ya akan na mangolu pasti do mengalami pertumbuhan. Tanda sesuatu yang hidup adalah bertumbuh, maka iman yang hidup haruslah terus bertumbuh. Songon hala Kristen kita berbicara mengenai iman bukanlah hal yang baru, tetapi dalam kenyataannya menjadi orang-orang Kristen yang dewasa dan bertumbuh dalam iman tidaklah semudah mengatakannya. Alani tarlumobi di partikianon di paingot jala di togihon musehita asa toktong ma to the next level hapor syautai. Ibarat margem mate akainang. Ala pinayutihu rupani
Dada holan nakayanak ko be na olo margem di partikianon. Alay nung nga ulo be ng akanatoras, ama ng ina pe, nung nga diulahon ni asa menghibur diri manang mengurangi kebosanan di tiki-tiki na maulon. Uju margem totu taida say naik do level na. Jala di siboy taida dua hal. Na parjolo semakin naik level, maka skill dan kemampuan kita juga harus semakin bertambah. Maka skill dan kemampuan kita juga harus naik level. Karena apa? Karena yang kedua, semakin naik level, tantangan yang dihadapi dalam permainan itu juga akan semakin sulit, akan semakin banyak. Akainang nahinaholongan, boy do situasi di gemi manggobarhon ngoluta akan aporsea, manggobarhon haporsyota, bahwa semakin hari iman kita juga harus semakin naik level. Karena apa? Karena dunia yang kita hadapi pun terus naik level, terus maju, terus berjalan dan berkembang, serta tantangannya pun terus bertambah-tambah dan berubah-ubah. Itu sebabnya kita tidak bisa lagi bertahan dengan pola hidup, dengan prinsip atau pola pikir kita seperti yang dulu. Songon na jului. Untuk hal-hal sederhana saja barangkali kita sudah sering bertentangan dengan anak-anak kita, dengan orang-orang di sekitar kita pada zaman ini. Mungkin yang ingin kita beritahu itu adalah baik dan benar berdasarkan pengalaman kita dulu. Tetapi bisa saja yang benar dan yang baik itu tidak tepat jika diperhadapkan dengan situasi kehidupan pada zaman ini. Alani tarlumobi matutu tantangan di haporsyaon. Sebab kita juga berperang melawan si iblis yang tidak terlihat tetapi penuh dengan tipu muslihat melalui berbagai-bagai hal yang terjadi di sekitar kita, yang terjadi di dalam hidup kita. Jala molo dipaingot jami taon asalam tangha porsyautai, dada secara otomatis si boy terjadi ya kainang. Dada rupani ala lam matua manang lam tamba umur nisa sahalak, gabe laos lam tabba manang lam tangha porsyauna. Balik sa dang otik nong matua manang nong leleng gabe Kristen alai lam sumurut jala lam ragu ibana di haporsyoni hinorhoni akan namasa di nguluna. Ido ubahen didok jala disosoy do hita marhite turpukon adong naikon toktong ulahonota lau majagahon lau patakon haporsyotai. Dada beholan marhite hata manang parbinotuan sabing haporsyoni alai ibarat na mga lopa ikon adong do resep-resep manang akka bahan-bahan na asing na ikon si tabahonota asa tumabo si panganon na talopay. Alani ikon adong do piga-piga hal na iko si ulahonota asa terus bertambah dan bertumbuh haporsyautay. Jala sa luhu nai ikon taulahon sian masaroha. Ido bahe didok Apostel Petrus di bagasat turpukon di ayat 5. Di baheni haringgason hamuma sian nasa gogo. Karena itu kamu harus dengan sungguh-sungguh terus berusaha. Dalam arti perlu perhatian yang lebih serius, bukan
yang sekedar-sekedar saja. Atong dia maaka resep, dia maaka bahan-bahan, manang bumbu, na ikon si tabbahanota, na ikon si patupotai, na parjolo didok, manurdukon parangi na dinggan. Ya akahala na dibagasan haporsyaon, ikon tarida mai marhite akka parangena na dinggan. Napaduahon didok dungi habisuhon ma dibagasan parangena denggani. Membawa atau menambahkan kepada kebajikan. Pengetahuan baik itu secara umum, terlebih-lebih parbinotoan marhite-hite hatani debata sian bibiltai nang barita nauli. Jadi bukan hanya perilaku yang baik, tetapi juga harus senantiasa berkembang di dalam pengetahuan baik secara umum, tetapi terlebih-lebih melalui Alkitab kita banyak diajari. Melalui firman Tuhan kita semakin diperkaya apa yang harus kita lakukan dan apa yang harus kita jauhkan. Dungi manabahon pangarajayo diri di bagasan habisuhoni. Asa dada marhite akka parbinotoani gabe tubuh gijang ni roha dihita. Laos gabeina mangarajay ngoluta jala gabeina tapangasahon. Laos so rikot dihita dongan tarlumobi ma Tuhani. Jala balik sa unang do ala tahilala humurang hita dia kapar binotoani gabe merasa lemah, rendah, gagal, laso tanikmati manang tahamola tehon ngolut tahun. Alani ikon adong pangarajaon diri di parbinotoan na adong dihita gano. Namangiut menambahkan ketekunan manang habengeton. Gobaran na boy taida marhite bibel tai amang akainang akan na marhabengeton ima akan namanahan dia keparukilon. Ala memang ngolu ni halak Kristen aka halak na porsea toktong doi mengalami aka parukilon. Kehidupan orang-orang Kristen itu dipenuhi dan silih berganti mengalami pergumulan. Alani salah do konsep molo tahilala ngolu ni halak na porsiai pasti tidak ada masalah. Memang dia katangyang ta, dia kapangidota rasa luhu na dohita mangidohon asa di padau debata jala asa unang nian tahilala manang ta adopi akka parukilon. Alai na pasti radang adong sian tonga-tongata agiasa dahi tape naso adong parukilon na yang tidak memiliki pergumulan. Masing-masing orang berbeda satu sama lain. Boido di sasahalak ianakon na gabe manabailas ni rohana sumber sukacita, tetapi bagi orang lain mungkin bisa saja anak itu adalah menjadi pergumulannya. Bagi orang lain barangkali persoalan ekonomi itu bukanlah pergumulan baginya, tetapi bagi seseorang itu adalah sesuatu pergumulan yang besar. Semua berbeda-beda dengan masing-masing persoalan dan pergumulannya. Tetapi sebagai orang percaya kita diminta untuk tetap tekun, marhabengeton, supaya kita menjadi orang-orang yang tahan uji hingga akhirnya kita bisa ditempa menjadi emas yang murni. Tarlumobi matutu di partikian nama olon akainang. Diuji doha bengeton ni rohata. Diuji doha porsyota. Ranu ngalo jahita ngol-ngolan jala tahutan. Dada holan mamikiri dirita sadiri.
Dada holan mamikiri hahi pason ni dirita, alai doho donang aka keluargata, aka peparata, aka yana kota bahkan aka nahumalia kita. Ay hola tabege marsahit dongata, bui do gabe dohot tita tarot tohon. Hola nasing pakilala ata, nungga sude tapi kiri, sotung do, nungga songgok panahiti, tu diriku. Sedia naing ngau piga-pigarion, doti seau pajupang, naing hupangan, sotung do alani gabelo jatuh tu pikirata, lau mamikiri isa luhutna. Olo do gabe ganggu si patah rohata, saya suku-sukun hita, adiga do lau salpu saluhut naon. Tutua kainang, dang tu gogota, dang tu pikirata, lau mangadopi jala mangatu si saluhut nai, daholan marpangusadean, jala mangasahon Tuhani. Di bagasan habengeton matoktong hita, toktong martangiang jala mangidohon, asa tong asima rohani Tuhata, disalpuhon saluhutna kana masaon. Jala tarlumobi tutu dilehon gogo di hita, asa boy tetap bertahan di situasi na maulon. Resep na mangihut ima hadaulaton, marhite na toktong mangolu di bagasan lomo ni rohani debata. Lomo ni rohana ima nagabe ojahan di hita, lau patupahon aka ulauta. Dada roha-roha tasadiri, dada kemauan tasadiri, dada pikiran tasadiri, na tapai hutihut. Na mangihut ima holong ni roha di dongan. Boy taheta pai hutihut di partikiano na kainang, nungalam torop aka halak na mangulu di bagasan prinsip individualis. Dang parduli tuaka sekitar, merasa orang lain itu tidak perlu, saya bisa sendiri. Sehingga kasih terhadap sesama juga semakin memudar. Adong donang aka nat holan berpikiran negatif tuaka dongan na manang tuhalak na asing. Jala dong do naso merasa bersalah be, uji diulahon kecurangan, ketidakadilan, aka najat tuaka dongan na gabe dihilala dang maul be laho berlaku kasar, jala memanfaatkan aka na asing pe. Marhite turpuko na kainang sada na ikon taulahon asalam tang haporsyotai ima holong niroha kasih terhadap sesama. Radi situasi na maulon boy dohonota aha manatuk tarbahen lau mangurupi akadongan, lau patuduhun holong tudongan, ramar hite materi dang pola boy ulahonota alai boy do marhite akana asing, marhite aka perkataan yang menyemangati, tarlumobi ma marhite aka tangiang natapasahat tu debata, asa margogo nasida lau mangadopi akan masa di ngoluna. Sebab mereka yang ada di luar sana, sebab saudara-saudara yang ada di sekitar kita, barangkali hidup mereka tidak seberuntung kehidupan kita. Molo tahilala maul ngoluta alai margogo dope hita, adong dope akahalak nama keholongi hita, kita adalah orang yang beruntung. Maka itu kita dipanggil pula untuk menguatkan, meneguhkan, menyemangati orang-orang yang sedang di dalam kesusahan, menunjukkan kasih sebagai tanda iman kita itu senantiasa bertumbuh. Adong piga-piga nakin, naboy idaota, di pargogo itu hatta mahita lau patupahoni, lamtang matutuha porsyota, di patuk mahita laho mangulahon akan adenggani di bagasan ngoluta siganupari. Amin martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan natoktong mamakulingi hami, jala paingoton hami marhite hatam. Ditikyo Tuhan marhite naposom apostel Petrus,
dipakulungi hodo hami, asa lamtang mahami diha porsion nami. Tutu Tuhan ditiki-tiki nama ulon, si pataganggu dorohan nami. Say hupangasahon hami diri nami na pikiran nami, hupangasahon hami portibio Tuhan. Alay takas dohilala hami, dang tuk saluhut nai mangalehon gogo di hami, dang tuk saluhut nai Tuhan, palubakon pikiran ng rohan nami. Holan tu hodo hami na yung marpangusadea Tuhan, siyan hodo haroroan ni saluhut hagogoon, tungolo nami. Alani paingot hami toktong, laho mga sahoko di ngolo nami, molo pesipata Tuhan, so naganggu hami, alay marhite hatami, paingot mahami toktong Tuhan, asamulak hami, laho majauho, pasahaton saluhut akan nahuadopi hami, tu bagasan tanganmu. Tuhan di bata aman nami, di paingot to hami marhite hatami, adong piga-piga na ikon siula honon nami, asa majagahon ha porsyon nami, bahkan asa lamtang ha porsyon nami Tuhan. Pargugoy mahami sa law patupahoni sa luhut na. Suang-suang ni Tuhan, hutang yakon hami, sa luhut akainan ni Huriam, natungod di bagasan parsahiton di tikyon, na adong dibagas na sida nang di rumah sakit pe. Toktong Tuhan, ho na mga pehon tanganmu nagoghuasoy, mga lehon hamamalum tu na sida. Ho Tuhan na mamasumaso aka para medis, ho na mamasumaso aka ubat si panganon na pinakinasida, parhitean mo mga lehon ay pasod tu na sida. Tuhan, song-songon ito tu, nang dia kadongan nami natongon terpapar virus COVID-19 siya dope na dirawat manang isoman di bagas na sida, suang-songoni nang dia ka rumah sakit pe. Tuhan, ho mana mamasu-masu saluhut akka usaha pangobation, lehon semangat, lehon roha, nagok las ni roha, asai pe tutu Tuhan, menabay imun di nasida, los boy nasida gabe, humipas muse. Tuhan, pasu-pasu nang diakadungan nami, natongon mangadopi, habok ni roha, hinorhon na tinadikon ni akan na hinaholongan ni roha nasida. Homa Tuhan, na mga puli roha nasida sa luhut na. Song-song ni ale Tuhan, nang diakayanakon nami, diakapoparan nami, narabdoho tami, nang naholang siya kami tututuhan, dang tuk tangan nami jala pikiran nami law majaga ahon nasida, tunghodo hupangasahon nami, tangan-tangan manasida, diganup aka pangulon nasida, dia keparkarejon na dia kaganup lakana Tuhan, ramotamu nasida padaon musian ragam ni aka sahit, dohot aka marape, tutu Tuhan, dibotohodo si hol ni roha nami, dinanaing marsaor rap di bagas coromi, alay ikon ihutonon nami do Tuhan peraturan ni pamaret na nami, pargogoy di hami, lehon semangat di hami, molope iko di bagas nami hami ganup, pangihuton akapartangyan adoh parmingguon, las marohan nami Tuhan, toktong mahatami mga lehon gogo di hami, law mga dopi aka saluhut na masa di ngulo nami. Hutang yako kami nang di aka ruas ni Huriam, natongon terpuruk di aka ekonomi nasida. Asi maroham Tuhan, tatak manasida saluhut na, lehom madinasida jalan keluar, patuduhon maaka tangan na olo, laho mangurupi parngulun nasida. Atong sahak di homa hami saluhut na Tuhan, akan nahupikiri hami nahusakapi hami. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma Tuhata, marhite edeta sian buku ede nomor 610, ayat sada, rodi ayat 2, huhut tapapungu ma peleata. Ibu rohaku
Tuhan Yesus, sudeng oluku di Tuhan Yesus, ihutonoku do Tuhan Yesus, dang olowau sumurut be. Sai hutun dalhon haporti bion, silang di Kristus mahudapoton. Sai hutun dalhon haporti bion, dang olowau sumurut be. Tatangyakon ma peleata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tu hami pelian nami tuho, say jalo may gabewap na hustus di jolom, pasupasu may jala ramoti, asa huparasia kami pelianon, pati bulho na rajon ritongo-tongo ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim, asalamu tadhami godang ni silehon-lehon mi tu hami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak madok mahita di tangyang hato patay. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saung olong menurham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni doa namar dosa tuhami. Unang kami tu ihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ai horon na puna harajao, dohot hagugon, rodia sangapon saleleng-lelengna. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, holong ni rohani di bata ama, dohot para sauran ni todi perbadia ma nama dongani hamu saluhutna. Amin. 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 Horasma dihita saluhutna, salam sehat. Salam sehat.